Kā Kamahaʻo Mea Pāʻani, kākau ʻia e Pōhai Medeiros. Lā, ma hope i ke kula, nīnau akula ʻo Kamahaʻo i kona māmā ʻo ʻUʻilani, E kuʻu māmā, hiki iaʻu ke pāʻani me kaʻu iPad? Pane akula ʻo ia, Ke hoʻoikehu nei ka iPad ma ko kāua hale akā, hiki iā ʻoe ke pāʻani me kāu mau mea pāʻani i loko o kou lumi moe. Minoʻaka ʻo ia a haʻi akula ʻo ia, ʻAe māmā! Ua hauʻoli loa ʻo ia e hoʻi aku i ko lāua hale. Aloha e kuʻu tūtū wahine, aloha e kuʻu tūtū kāne, i haʻi ai ʻo ia a ua hele wāwae wikiwiki ʻo ia i loko o kona lumi moe. Ua ʻuā ʻo ʻUʻilani ma ka puka mua, E kuʻu keiki kāne, mai poina e hoʻololi kou mau lole a e hemo i kou mau kāmaʻa. ʻAe e kuʻu māmā, i ʻuā aku ai ʻo Kamahaʻo. Ua hoʻololi ʻo ia i kona mau lole a ua hemo ʻia ʻo ia i kona mau kāmaʻa a ua waiho ʻia lāua i ka papahele no ka mea ua makemake ʻo ia e pāʻani me kāna mau mea pāʻani. I loko o kona lumi moe ʻo ia i pāʻani ai. Ua wehe ʻo ia i ka ipu keʻokeʻo, ua hoʻopuehu ʻia kāna mau mea pāʻani a pau i ka moe a me ka papahele. A laila, ua lawe ʻo ia i nā kaʻa nui e pāʻani. Ua lohe ʻo ʻUʻilani iā Kamahaʻo e ʻakaʻaka ana i loko o kona lumi moe, a ua kanikani loa ʻo ia. Ua hele ʻo ʻUʻilani e nānā iā ia. Auē, e nānā ʻoe i kēia mōkākī! Nui nā mea pāʻani ma ʻiʻo a i ʻaneʻi. E hoʻomaʻemaʻe ʻoe i kēia manawa ʻānō. E kau ʻoe i kou mau lole i loko o ka wahi waiho lole a kou mau kāmaʻa i luna o ka waihona. Akā, e Māmā, makemake wau e pāʻani me kaʻu kaʻa, i pani ai ʻo ia. E Kamahaʻo, he aha kaʻu i haʻi ai? E hoʻomaʻemaʻe ʻoe a i ʻole, ʻaʻole wau e hāʻawi ana i ka iPad iā ʻoe. Maopopo iā ʻoe? U, E hoʻomaʻemaʻe ana wau i koʻu lumi moe, i haʻi ai ʻo ia a ua hōʻiliʻili ʻia nā kaʻa a pau e hoʻihoʻi i loko o ka ipu keʻokeʻo. ʻAʻole i liʻuliʻu, ua komo ʻo Kamahaʻo i loko o ka lumi kuke a ua haʻi ʻo ia iā ʻUʻilani, E Māmā! E kuʻu māmā! Pau ka hana! Hiki iaʻu ke pāʻani me kaʻu iPad ke ʻoluʻolu. Ua hele ʻo ʻUʻilani lāua ʻo Kamahaʻo i ka pālā. Ua lilo ka iPad iā ia mai ke pākaukau kīwī a nāna i hāʻawi i ka iPad iā Kamahaʻo. Ua hoʻi ʻo Kamahaʻo i kona lumi moe a ua nānā ʻo ia i kāna kiʻi hoʻākaʻaka punahele i ka iPad. Ua ʻike ʻia kekahi mea pāʻani kaʻaahi e ia a ua mamake ʻo ia e pāʻani me kāna mau kaʻaahi. Ua ʻuā ʻo Kamahaʻo, E kuʻu māmā, āhea kāua e ʻai i ka ʻaina ahiahi? Pōloli loa wau. ʻAʻole i liʻuliʻu, ua hoʻomākaukau ʻo ʻUʻilani i ka meaʻai a ua hele akula ʻo ia i ko Kamahaʻo lumi moe. E kuʻu keiki kāne, e ʻai kāua! Mākaukau ka ʻaina ahiahi. Ua kū ʻo ia. ʻOi aku ka mōkākī o ka lumi moe i kēia manawa ma mua o ka wā. I ka moe a me ka papahele, ua kaʻapuni ʻia ʻo Kamahaʻo e kāna mau mea pāʻani a pau iā ia e nānā ana i kāna iPad. Auē! E Kamahaʻo!